like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move from my head to my shoes, and all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest sense around. The light is shining down on me, so everyone can see the natural playboy. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. Philosophy, philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. I know in their hearts they wish and they dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest sense around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind. And I'm the coolest dancer around. The light is shining down on me, so everyone can see the natural playboy. Oh, oh. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move from my head to my shoes, and all the girls know my name. I know All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move, from my head to my shoes. And all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. Oh! Sorry, bad timing. And I go, biscuit. Nations in mourning. Here to help heal a nation. Wrth chwarae Garfield. Furious Racing. Diolch dyn sydd efo hwn am ddim. Oes. No way, sy'n fucking gwario pres now. Ond, let's see what you got. Dwi wedi chwarae fe unwaith, jyst ni'n siŵr fod yn gweithio. It's in the garage. Oh, it's mainly boosts. Win all races. Dwi'n siŵr unlockio hein, nice. Okay, play. Single player. Grand Prix. Ti'n meddwl? I'm John. Clumsy and not snap and not a snappy dresser. He falls over a lot. What a speed. Liz, the love of John's life. So she must be happy, right? Cool. Odie, Garfield's best friend and his favourite victim. Garfield's girlfriend, well, almost. Those are some... Those are some lips. No, self-proclaimed cutest cat in the world. Whatever. Squeak. The first mouse to be friends with Garfield is Speck. Harry, an alley cat, friend of Garfield, big fan of chicks. Yeah, okay. Okay, never done Garfield. High speeds. So, only just basic. So mynd ydy gael y cymeriadau i llenwi'r grid. Sim yr ochr! Dwi'n... Dwi... Ooh, okay. O, oh, the thing ti'n... Y thing ti'n defnyddio dal yna tan ti'n cael beth arall. What? Fuck sex! Di hwn ddim yn... Sut dwi'n gael hwnna? Sut dwi'n mynd o? No way, dwi'n colli'r un gyntaf yma. Woo! Nes i ddim cael yr... road rage, ie. Yeah. Nes i ddim cael yr... Nes i ddim cael yr jigsaws i gyd. Mae hwnna'n wrong i gyd yn top yna. Offline? Dwi'n offline ydw? Dwi'n online ydw? Un, ww, so banking efo yna. Dwi wedi cael controller newydd Xbox Series X ar gyfer y PC. Dwi'n enjoyo'r ffaith o hwn di'r gem gyntaf ni chwarae efo. O'n i'n drysu pan mae internet yn yr arf. Ie. Yeah. Ta be? Dwi wedi bod yn cael ysfa i chwarae Steam, chwarae Rust eto. A hefyd de, dydy, dwi wedi cael hen PC gaming rig fi nôl gen brawd fi. Which is, so, er fod yn hen, dal yn good piece of kit. Dwi'n ffansi rei game servers yna fo. Dwi'n ffansi rei fatha Minecraft server a Rust server yna fo. Dwi'n meddwl hynna'n fun. So allai sbio fewn i sut mae'r PC gyda fi'n cefn fyna. Dwi'n dwi tempted i rhoi hard drive arall efo, efo Linux a neud Rust a Minecraft server yna fo. Dwi roed i wneud Rust server o blaen. Mae'n anodd lle dwi'n really bod, ie. Poeni efo thing bitrate ma de. Ydy'r stream yn edrych yn iawn? Gobeithio fod yn edrych yn iawn. God, mae'r gêm yn boring. Ond dwi am... Dwi'n tempted i wneud tyra time tiles. Dwi hefyd wedi cael yr, um, y WRC game newydd hefyd. WRC Generations. So ella na i um, cael spin ar hwnna wedyn. So fe ma do. Jump drosto fo! Ie, ond oedd o'n mynd yn nuts, oedd? Oedd oedd yr un green ddim yn aros yn green o be o'n i'n gweld. Beth sy'n ydi, mae'n dangos y thing dwytha ti di chwarae, iwsio. So dwi'n mynd i cael gwared o thing ar y top pan tan dwi'n cael un arall. Oh my god! Oh my god, drosto fo! Mae o'n very blaen. Dyma, mae sterio yn teimlo hollol ffain. Hollol ffain sterio, ond... E, ti'n mynd gwynaf fi ddim yn goch. Um, What? O, mae cofyn yna. Ideal. Oce, oce. Ia, yeah, mae hwn yn 50C, C. So... Dwi'n gobeithio bod hwn yn uh, mwy, uh, mwy ar gyfer y time trialist yna fi. Alla i ddychmygu, allai hwn reid lot o exciting racing i chdi, os ti efo fatha human players. Na, Sleeping Lord. Sa chdi fatha... Oh. Yeah, sa chdi fatha yn llaw o... Get the lads and gals together. Get an noson cymunedol o hwn. Some close racing. Alla mae'r tracks ma'n well, le. So be, mae'n handi i fi, cos um, dwi wedi mynd i Nintendo Switch fi rhywun. Mae rhywun dwi'n nabod wedi cael llaw triniaeth, a mae'n cael mynd Switch fi, ta mae o'n mynd yn well. So, fel rhywun sydd ddim efo Nintendo Switch ar hyn o bryd a Mario, Pat, Mario Kart. So, hwn yn... Um, yn scratch yr itch na de. Look at rounds nhw hefyd a ddim laps. Dwi ar round 3 wan. Mae'n Sonic, mae'n Sega Sonic fod yn dda yndi. Mario Kart rip-off nhw fod yn dda. Hwna gynna fi. Felly perswadio Morgan i weinio off y worms a chwarae hwn yn lle. That's yna'n ideal. Victory. Yes, come on. O, oh, da ni eistedd yn y car. Sbia ar y blincyn gwair na. Yes, mae hyn ta. Ranking. Let's have a look. So dwi'n 17,670... So nes i wneud un time trial. Be sy'n bach yn sus efo hwn, iawn? Sbia ar y top 4 yna. Mae amser nhw'n literally yn 0, 0, 0, 0. Ti'n fuck be hynna'n thing? So... Dwi'n allan i wella 130... Dwi'n dwi expert rwan. So allan i... Dwi'n dwi'n un time trial o hwn, 132.6, iawn. So hyn o bryd, yn y lle gyntaf dwi yn... Ie, ond hwnna dwi'n gwneud. So dwi'n... 17,674 in the world. Dwi am wneud... 5 munud ar hwn, jyst i weld faint uchel lle fynd. Iawn, so dwi eisiau top speed dwi angen de. Dwi'n really poeni am acceleration. Os efo accel... Dwi'n tra hwnna. Ah, no! 106! No way! No way lle hwn fel... 3 lap ti'n neud. No way lle ti'n 30 seconds off. No way! Hello, welcome to my speedrun of Garfield karting. Ti'n mynd a abuse hwn ydy rhan ohono fo. Ffordd abuse o'n gorfod. 128! Nes i chwarae God of War neithiwr cymryd un awr. Oh, ti'n joio hwnna. Hwnna'n, ie. Yeah. Mae'n hir ydy'r gem, hwnna'n gem reit hir, yndi? Okay. Lle dwi'n y byd o hwnna'n? Rhaid dwi'n gwneud i fama bod tro bach yn... Dwi ond yn 10,000 wedyn! Yeah. Dwi wedi jumpio fyny 7,000. Oh no. I know, just efo stock car. Stock car. Dwi wedi hynna. Milo, beth allai wneud efo... Top speed dwi angen de. Pa un di... Acceleration. Handling. Mae'n poen o acceleration. O, oce. O, oce. Mae'n poen am handling. Oce. I fucking tricio fyny, modio fyny wheels fi wan. 128 a bit. Let's go. No! 8 seconds! Ah, oh, okay. O, oh, 8 seconds i i'r world record. So hwnna, world record i'r top na. New record ddo. Dwi no way mynd i 106 ne. No way dwi. Alla gael o dan 128 allaf. Shit. Nes i gymryd lot o wide corners yna fyd do. Fama dwi'n mynd... Oh, shit! Shit, ydw i'n speedrunio Garfield o'n. A hynna sy'n digwydd fama. O, oh, si'n cael y glas o'na, bastard! No! Di'r palmant ddim yn sofi fi lawr. No way I'm mynd i cael o fai. Yo, tight lines. Mae hwn yn... No! 124! Flipping hell! So be? Mae fan dod on. Dwi'n y 5,000 dal. Het. Ydy'r het ydy'r gwahaniaeth? Ydw siarad... Dwi angen rhyw fath o het i helpu fi ynddo. Ai top speed dwi angen? Ah, that's the one, that's the one. 124 to beat. Faint allai dynnu off hwnna? Bastard! Hwn yn flech, hwn yn flech. No! Overdriving. Overdriving am yna. Mae'n annoying bod o yn mynnu i fi iwsio'r time to beat na de. Dwi isio, dwi isio amser fi. Alla i dechrau hwn yn gynt, fel la. Allan ar y gwair! Look at that time! 1:21.85. A 1:21.85. Dwi'n newid tynnu 3 seconds da. 2.5 seconds da. Warzone edrych yn wahanol. What? Y Warzone 2.0 allan, de? Be, di di newid heddiw? Sorry, dwi'n buzzing o hyn. Dwi'n newid... That's it, dwi'n newid cael 121.85 ar y track ma. Pa mae volume dyn isel? Lle mae hwnna rei fi yn y world rankings? Oh shit, yndi? No! No, hynna pan ddim... Hynna pan ddim yn cael traffic. Hynna pan ddim yn cael y... Oh no! Garfield? Lasagna party? Na, hynna. No! No! Dwi'n methu hynna pan mae viewership fi mor isel. Oh my god, 4,000 dwi'n the world y dal. Dwi angen, I need, dwi angen unlockio mwy o stuff yn do. Online ranking. Mo be di hynna? Ta be? Dwi am wneud online race. Da chi'n gwybod fi, fi ydy'r ultimate, fi ydy'r premium Welsh language sim racer streamer. Hynna mae pob yn dweud amdano fi. Lle dwi eisiau mynd? Ydw eisiau mynd i... Pa server dwi eisiau mynd i? European server, Asia server. Join friends. Pa friends? We don't need friends where we're going. Dwi'n chwarae hwn online. Sbio na fi! Sbio fi chwarae hwn online! Sbio! Un y pobl go iawn yn chwarae hwn. First online race fi yn Garfield. Let's go! For fuck's sakes! Dwi'n rhaid i wneud y track ma blaen chwaith. Consolidate a second. Na, she... Eat some pie! Shit. No! Be di'r magic... Oh, fuck off! Oedd o'n gwybod beth o'n neud fan'na. Oedd o'n gwybod beth o'n neud. Let's go! Okay, give me boost yma. No, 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 no. One. One! Ha? Congratulations. Rhaid un ar dy car, please. Iawn. Dyna'r chumps na i gyd yna. Be? O, oh, lle mae'r babi? Shit, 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 shit. O, oh, mae thing wedi torri. A fi chwarae fo manually. O, mae hwnna mor uchel. Hwnna mor uchel. Ble mae'r babi? Ww. Babi, Ah, fuck off! newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ocê, dwi bach- Babi, baba'r bach newydd yn Bethlehem. Ydy yn America? Na, na. Ydy yn Australia? Na, na. Ydy yn Awstria? Na, na. Mae'r baba'r bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r What? babi? Ww, babi. Ocê, dwi'n ola yn y ras yma. Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. A baba'r bach newydd yn Bethlehem, ydy yn Canada? Na, na. Oh my god, be di'r map yma? Romania? Na, na. Beth y Patagonia? Na, na. Mae'r baba'r bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. A baba'r bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. A baba'r bach newydd yn Bethlehem, ydy yn Rwsia? Na, na. Ydy yn Nigeria? Na, na. Ydy yn China? Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. Y baban bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. Y baban bach newydd yn Bethlehem, ydy yn Tasmania? Na, What? na. Neu Saudi Arabia? Na, Game of bollocks. na. Ydy yn Gwlad yr Iâ? Na, na. Mae'r baban bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. Y baban bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Ww, babi. Oh my god, last lap. A minute to win it. Ble mae'r babi? Ww, babi. Y baban bach newydd yn Bethlehem, ble mae'r babi? Bastard yn gwybod beth i fan'na dweud. Baban bach newydd sydd yn Bethlehem. What? Na, dwi'n stuck! O'n i'n ail, o'n i'n ail am mor hir yma fan. Robbed. Fucking robbed. Ie, yeah, rhaid fi sortio yn channel points. O, pam dim yn connectio? Yay, diolch yn fawr. Diolch am y sub, oi. Mae subs chi yn helpu fi gallu cario ymlaen wneud Garfield-centric content. Os da chi'n gofyn eich hunan pam da chi'n sybio fi, mae o yn guarantee o Garfield-centric content gyda fi. Not feeling. Dyma. Lazy. Loves... Oh, shit. Oh, my track! Hein y dall yw 4,000 in the world. Dein am y dall, dwi'n meddwl dwi'n 4,000th in the world. Pam dwi ola bob tro? Okay. What? Dim just fi nath o hynna fan, oce. Pam os hwnna neud 180 iddi fi? Yna hacks yn y grŵp chat yma. Okay. Hello, my name's Emrys Hobo. This is my last to first challenge. Oh my gosh, mae'n boen ar y line yna. No way we're done. No! Still fi dal fyny fo do. Ti'n shafftio'r as yna. Nath y games random rei fi ar 180 degrees. Game o bollocks. Na beth dwi'n trio dweud. O ia, real fo, fo ffucking... O'n i'n dreifio byd Garfield i hun. Hwna eto. O, oh, sa ddim... Cat in the Hood, come on. Pob rhaid Cat in the Hood. O, oh, mae'n AIs, rwan. Dwi'n eisiau chwarae erbyn AIs. Dwi'n chwarae erbyn real people. Os un o'ch chi eisiau'r gem am ddim, mae yna link yn Discord fi, gyn Dydsi. Os ydych chi eisiau joinio fi yn y byd o Garfield Karting, croeso chi wneud. Pam dwi'n ola bob tro? Fucking hell! Bastard! O, be na? Eto, dwi'n colli wan oherwydd y gêm a dim y fi. Dwi'n ôl ffordd wan. Fucking gem y cont. Ah, colli power up fi. Pam dwi'n colli power up fi fan o'n? Na! Game on bollocks. Ei, na ti ti... O, ti di... O, ti fewn? Ti fewn ynddo fo? Fi esbonio sydd wedi gwneud boosts. Ti'n gwybod be? Mae o'n... Um... Croeso to the high-end world of Garfield Racing. Dwi'n allan o'n ta. O, gwni hwnna... Attack duration. Bonus speed. Oh my god, hwnna dwi eisiau. O, ideal, iawn. Look at that, look at that dream combo. Owain, os ti yn uh, gwylio hwn, ti eisiau prynu y gemau am ddim a join ni, Let's, let's start a movement right here, right now. Mae o'n... Um... Mae'n reit intense. Sut ydw i... O! O, oce, ti'n gallu locio stwff yma. So mae hyn yn newid... Speed. So dwi'n locio hein? We North releases in... What? Sbio hwnna! Hei, Chris, ydych chi iawn? Um, main fi, de. Fel chi ofyn, uh, main fi ydy normal. Normal ydy main fi. A dwi yn mynd efo Cutie Pie Cat car hefyd, de. Wedyn, dwi yn efo'r Stinkorama um, Pirate Hat, fatha add-on, a dwi'n rocio ar hyn o bryd uh, bronze, um, the bronze wacky spoiler. Dwi'n gobeithio na unlocio mwy. Um, efo'r setup yna, efo custom setup fi, dwi currently yn 4,064th fastest car yn y Cat in the Hood Cat in the Hood track. So be, lle, so be, let's do it. Let's get... I got the need, I got the need for speed. Dwi wedi bod yn dysgu ni strats. Mae gyd am y boost. Mae gyd am y boost. Na dwi wedi dysgu. No! Rhy fast! Na, do, dwi'n... Dwi, ond ddo, be dwi yn defnyddio ydy Xbox Series X controller newydd fi, ges i ar Black Friday. So, y gêm gynta, dwi wedi... Dwi wedi grandfather hwn. Hwn oedd y Xbox One controller fi. Serve me well, ond o'n i'n colli tread yma yna. Ges i hwn trwy'r post heddiw. It's the Series X, Xbox Series X controller. Dwi yn chwarae fo yn cable mode oherwydd latency issues. I don't do, I don't do lag. I do not do lag. So, direct feed. Dwi yn mynd am analog controls ar gyfer gêm yma. Pwt yn canol. Woo! A mae wedi dod â game bar mi fyny ar y computer. So, very, very nice. Mae'r sim rig fi fanna, a mae troed fi'n brifo, dwi'n eisiau iwsio fo, a gwneud o'n waith. Dwi ddim yn gwybod os di sim rig yn mynd i weithio hwn. O ia! A dwi'n newid cymryd screenshot. O, dwi'n newid cymryd screenshot arall. O, cymryd screenshot. O, no, cool. Beth sy'n rili frustrating o, dwi'n eisiau GeForce Experience ar gyfer, ar gyfer screenshots taking fi. So, mae gen fi location arall ond lle mae screenshots yn mynd. Iawn. Dych chi'n mynd am tech advice, dych chi'n mynd am gyfer high quality Garfield play fi. Let's go! Mynd yn fama. No! Unig beth dwi eisiau share ydy'r mad skills ma. No! Gad i'r gem allan ddim yn... Um, dwi yn neud Garfield Card speedruns yn do. Dwi'n... Dwi'n mynd neud hacks ddo. Dwi'n dwi honest game player. Mae ma 'na lot o numbers ar, ar y server yma sy'n... Dwi'n mynd fel that, isio. O, oce, okay, fanna... Dwi wedi neilio fanna, wan da. Oh no, Slovach! Lle eisiau golli hwnna? Alla gael hwn o dan 120 de, guaranteed. For context, for context, run gyntaf fi, gynna, y stream ond yn awr oed, run gyntaf fi, 138. Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl dwi angen chwarae mwy o single player i cael unlockio'r um, No! Ti'n be? Sbera fi gorau chwarae'r gêm. Ti'n meddwl mae'n cheats online i unlockio bod dim. Garfield Kart. Um, Furious Racing. Uh, unlock all. Eh? Cheats. Gorau fod oes. O, oh, oce. Okay. Speedrun.com. Ti'n be? Good call. Hwna'n hwnna mwy onest. Be di'r amser yna? Garfield. Kart Furious Racing. 103! Sut mae rhywun wedi cael 103? Sa fideo yna fo? Sa fideo yna 103? Rhywun wedi 103. No way. O, iawn, gyda ti. Dwi'n just yn... Dwi'n gweld os mae yna just cheat fi'n locio bob dim. Mae yna cheat engine ta tablet to the table efo. So... Dyna hynna. Wyt ti eisiau gwneud... Uh... Dwi'n chdi ar Steam, ynddo? Sut ydw i'n cael chdi chwarae gêm fi ar Steam man? Let's have a look. Invite anyone to play. Na, okay. Remote play. Dwi'n eisiau remote play. Dwi'n eisiau fel de. Online multiplayer. Join friends. Yndan, da ni'n... Join your friends in an online game. Sut ydw i yn... Ah, oh, like... Oce, okay, joiniwch fi. Ddylech chi weld fi ar eich list. Dwi'n meddwl. Yay! Dyn ti fewn. Owain, wyt ti am joinio ni? Gweld ti hefyd yn, y, yn chwarae Garfield Furious Racing. Yes! Na fo. O'n i'n neud hwn i chi cael trio fo gyntaf, ie? Should do is O, oh, dwi'n newid... Um, dwi'n newid gwylio'r World Speedrun. Mae o'n cheatio. Mae gen fo boost ar lap cynt ar, on the off. Oh my god, beth i fe yma? Mum, can we play Mario Kart? We've got Mario Kart at home, son. Mario Kart at home. Funny online joke yma. Oh, pa ddim i gysgu? Ac it's a racing. Oh. Oh my god, no, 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 no! Yeah, actually, ti'n be, mae'n weird, ydy ti? Cos, yeah, cos, ma, ma, o'n i bai ti'n un o pobl sados fatha fi sy'n prynu'r Ethernet adapter i Switch. Mae gyd yn Wi-Fi ynddi. Neu Ping Central, dwi'n licio gael efo. Hefyd, yr un peth mwyaf frustrating am hwn ydy... Diolch yn awful, de. Dy'r rubber banding ddim mor intense. Bastard, ddim yn cocio. Stopia! Ydy 1 out of 10, 5 out of 10, 1 out of 10 na. Ond dwi'n 5 out of 10. Ta Trac anodd. Yr unig beth allan eitha chdi dod ti, os ti'n... Os ti'n... Os ti'n dweud chwarae Garfield Furious Racing, you better be prepared there. You better be prepared. Ia, yeah, hyn ddim eich grandma's Mario Kart. Diwn, beth ti'n meddwl diwn? Sega, Sega All-Star Racing? It's, so, we're here to race. It's called, it's called a motor race. It's called a motor race. It's called a motor race. Pob lwc, oge. Dwi'n meddwl fod time trial car fi'n dda ar gyfer racing. No! That's it! O, so mae'r UFOs fatha'r... Um, fatha... Beth ti'n galw fo? Yr blue shells, ie? Yeah? O, oh, eto nes i na! Sut mae'r AI yma mor o blaen yn ffrynt? Okay. Dwi'n zirio fewn iddo fo. Na! Dwi'n methu yn gongos o fy mywyd. Solid, solid second yna. Solid second. Ydyn ni eisiau gwneud single track arall, de? Ta ydyn ni eisiau gwneud Grand Prix? Dwi'n dweud o'n dwi dweud o'n i'n gwneud Grand Prix. Ww, na spoilers. Too late. Oce, okay, ta, si fi, si fi na i tynnu... Iawn, ydyn ni jyst yn chwarae Vanilla Garfield Racing? Iawn, ni'n Grand Prix, de? Mae'n mynd i Lasagna Cup, de? So be? Dwi yn ei Grand Prix, de. Dwi Garfield, mewn Garfield car, no spoiler. Be di hein? Dwi'n gwybod be di hein? Ydy, ydy gen fi jyst yn mynd allan i pob? Mae ffwc di Gummy Phil Arthur Douglas Jr. the third. Look! Oh my god, maen nhw fatha... O, dwi, dwi wedi tynnu spoilers a dim off! Oh my god, be hynna? Close racing yma ba. So ydych chi'n gallu joinio gem fi? Okay, that makes sense though. That does make sense. Stream Cymru 1, 2, ideal. Yeah? 1, 2 a 3! Oh my god, nath o limon. Dwi'n 7 out of 10. Chi'n 4 out of 10, mwyn be mae'n golygu. 1, 2, 3. Let's bring it home. Let's bring it home. Cofiwch, 1, 2, 3, da ni'n... Team orders, cofiwch. Gadwch fi drwad, please. Wow, dyna ti so start, chos di hwnna. Sbio Egypt ma. No! Fuck, fi styling and profiling o hwnna. Fe... No! Oh, that's Dudsey. Ah, Arthur Douglas just... Oh my god. Dark Ghost yma. Owain, ond... Ond mae Emrys yn dal o fyny. No! Emrys Hamilton with another win in the bag. Gummy Phil having an awful time. Cael dyn ti fifth? Chi fifth? O chdi ar y blaen? Going to the last lap? You threw that away. You threw that away. Ti'n bod yn gwasio gofod y Cymru heddiw, do? O, oh, ti sian. Ww, sorry, mae'n really rude. No, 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 no. Okay, okay. Oh, shit. Yeah. Oh, pethau dwi'n cys... Oh, mae AI really ar y blaen. Oh my god, be hwnna? O, oh, dwi'n cael... Champ... Methu shiftio'r... Sut mae AI na gymaint ar y blaen? O, Dark Horse! No! Mae Owain angen gorffen o flaen mi cadw'r championship yn fyw. Which mae'n neud ar hyn o bryd. No! O oh, na, o oh, na. Sixth! No! Stuck! Dwi'n stuck! Dwi'n stuck! Na! Dwi'n mynd i symud! Dwi'n... Allai... Dwi'n mynd i symud! What? Championship in... Championship in tatters. Oh my god. One point in the last race. Dwi angen gorffen o flaen... Dwi angen gorffen o flaen Owain i cael y championship. Machinery. We one slender one point lead in the championship. We're racing. Dwi fatha Senna 91. Not today. Today, it goes my way. Yes! Mae'n iawn, ceisio boost. Oh, shit. John, angen gorffen o flaen Owain a the championship is mine. Arthur Douglas, out of the race. Oh my god, mae di Dark Ghost yn dal... Di Owain dal fyny fi. Oh! Redemption! So Garfield. Redemption. Good racing. Good hard racing. Er nes i stuck mewn i fucking bont yn y ras dwytha goffen ed. The car is in play off. O, oh, dyn ti, pan ti'n marw... Oh, okay. Just... Get rid. Iawn. A dyn ni'n neud y pizza cup. Oh my god, dwi'n S! Dwi'n S rank! Dwi'n S rank. Okay, pizza cup. Dwi'n gwybod sut i newid y, y horsepower thing. Bog standard. That's how I race. Bog standard. O, look, oge. Sut ti'n cael boost fel 'a? Pan mae'r computer yn dda, to stopio fi? Oh! Fucking hell! Fuck! Blinking gamer. Catch na hynna. Come on. Intense driving o fe, de? So yeah, solid third from the midfield o fanna. A lot, and a lot o had... Oh, sbio beth hwn! Dwi'n gwybod hwnna bodoli. Another shocking display from Dudsey there. Oh no, dwi'n... How do we enter the 44 over 11, man? Plus 8, S minus. Be mae hwnna'n golygu? Be ffwc mae hwnna'n golygu? Dwi'n S minus, man. Be the numbers na gyd yn golygu? Yeah. Dudzi efo'r booster strats yma yma. Dudzi wir angen win i ddod allan y rut fo. Last three races, sy'n mynd i bod ar y podium. Oh my god! Dudsey well in front. Dudsey, the Brendan Fraser of Garfield Karts. People love to see him succeed. Pan dwi'n mynd hitio'r apex yna bod tro? Shit, shit, shit. Oh, fucking aliens! Yes! Ooh. Big win. Big, big win yna. Quality shines through, as always. Solid third from Dudsey. Welcome back to the podium, Dudsey. Nice to see you. Owain cael stoncar yna. Fourth place. Damage ar conspiracy fo. Dwi 160 over 12 plus 16 S minus rwan. Sgyn absolutely ddim clem be mae'n golygu. Hwnna'n good race i chdi ddod ti, hwnna'n... Hwnna'n dod chdi nôl fewn i'r championship. Di fucking Mario 60 fucking 4 track ma. Shit, o'n i'n gwybod, o'n i'n gwybod o'n digwydd. Yes! Oh, for fuck's sakes. Big, big win. Lle pob gorffen? Lle pob gorffen? Sbio ar Garfield ddim yn eisiau steering wheel fo. Yes, nôl nes! Ooh, there goes 10 points ar ei hôl i. Dudsey. I think you're out of the championship, sorry. But sleep yn crap, cos mae'n gadael... O, sbio! Dych chi efo rankings rwan? B, A and S. Oes, L2 di fi. Dwi beth sy'n iwsio ddo. Dwi, os dwi eisiau breicio, I lay off the gas. Oh, actually! O, yndi, mae'n ma stofio chdi. Teimlo fatha dwi ddim yn cymryd yr optimal um, line yma yma de. Top tip arall hefyd de. Da chi'n gallu, ti'n gallu de dechrau drift chi yn yr awyr. So bod ti'n cyrraedd, so dechrau drift chi yn yr awyr, so bod ti'n hitio'r llawr, ti'n di charge fo chydig bach. Ugh! No! It's all about the drift, Lindsay. It's all about the drift. Think I've just sealed up the championship there, lads. Whoa, Lindsay, beth ti'n gwybod fanna? Hate to see it. Hate to see a good talent dropping so low. Dudsey is the nine is Garfield's answer to 2022 Vettel. Iawn, Hamburger Cup. Rhaid ni ddau arall fydd. Be? Fatha S plus... Sbio dwi'n S plus, son. Dwi literally wedi chwarae'r gêm am awr... 1 awr 40 munud. A dwi'n S plus. Yeah! Ww, sbio yma. Glaw, sut ydych chi'n dreif yn y glaw? Dwi'n mynd good. Oh shit, dwi'n dewis y boi wrong! Dwi'n John! John slow! Oh, for fuck's sakes. Dwi wedi arfer efo Garfield, do. Sy'n mynd i effeithio fi. Shit. Massive scenes in the Garfield karting world as Emrys changes from Garfield to John. Oh my god, bydd y track yma. No! Effing aliens! Mae Garfield ar y blaen, man. Na! Oh my gosh, mae Garfield yn gymaint o lead, wan. Fix. O, good chance. Give me chance yma. Always believe. Always believe in the hearts of the, hearts of the cards. Fatha big Yu-Gi-Oh player, dwi'n coelio in the hearts of the cards. No! Ail! Dyna S plus ranking mi lawr. Mae'n joio John ma de. Dudsey, solid fourth yma na. Good championship points. Dark Ghost. Dwi'n dod o A plus i A. Oh my gosh, mae speed ar Dudsey. Dudsey'n gallu neud y cychwyn really da. Oh, street summons. Oh my gosh, mae Garfield jyst yn mynd! First off, first. First heb dim un. Mod. Just fi a'r machine. Mae'r music ddim yn rili mynd efo'r track na di. Ta jyst fi di hynna? Ah, wrong. Oh my god, dwi'n sbio hwnna. Be oedd hwnna? Pam nes ti hwnna? Pam nes ti hwnna? Ooh. Hard fought, hard fought. Dark Oats, third! Third yn diwedd. Oedd Garfield, F, sbio, power-ups Garfield ddo. Edrych yn poeni o dwi'n ôl yn S+. Yn S+, mae'n iawn. Go on, Dudsey, this is your race. Fan favourite Studsy. Going for the win. Diolch yn cash. Lle ddech chi'n mynd o'n? Lle ddech chi'n mynd o'n? Nath o just... Nath o dreifio pasio fi. Dudsey, the Sergio Perez of Garfield Racing. Okay. Oh my gosh, mae hwnna di mynd... So dwi'n third all of a sudden. O, oh, na, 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 dŵr! Oh my god, mae'r... Os i AI eisiau ennill, de, maen nhw'n ennill. Sbia, faint ar y blaen mae o'n? Shit! Ah, second, second. Solid third o'n ag yn Dark Ghost. Solid third. Dwi'n S one. Dud save a mechanical problems. Ie, yeah, sti wrong! Yn cychwyn do. Nes i gweld chdi dreifio pasio fi. Be ffwc dyn? Come on, Dudsey, this is your race. Shit. Dwi ond angen... Dwi ond angen gorffan o flaen Garfield a... Third championship fi. Oh! No! Bollocks. Be ffoc di'r gŵn na? Be fucking magic wands ma? Fuck hell. We're gonna owe one hell of a lead fan man. O, dwi'n gael tynnu nôl i'r midfield. Mae Owain yn tynnu ffwrdd. Coming for you, Owain. I'm coming for you. Ella ddim, chwaith. Ella ddim. Oh my god! Well, let's consolidate this one too. Let's consolidate the 1-2. Na, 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 na! Solid second, solid second. Swag yma mae gen... O, yma. Hwna'n comprehensive victory. Chwarae teg. Comprehensive victory. Sy'n ei gêm amser am un arall. Mae'n gorau gorffen amdan. Mae'n gorau wneud y set amdan. Have to do the set. Dwi ddim yn bod yn gaff. Let's do it. Go on, Dudsey. Ti angen win. Ti angen leia un win. Can Emrys make it 4 championships on the trot? Hello, Sky Q customers. Remember, if you're missing any of the action today, press your red button on your Sky Q remote and get caught up with all the action of today's race. Be mae Magic Wand yn neud? Shit. Iawn, iawn. Oh! Top tier strats yna. Ah! Owen! Multi 21, Owen. Multi 21. Sucker! Shit! Oh my god, what a race! What a race! What a race, Savannah. The championship is well and truly alive. 1, 2, 3, hogia. Let's go! S plus, A plus, B. All to play for. No team orders. Oedd o'n agos y diwedd. Pwy bynnag nath reid yr um, UFO ni, os nhw bach cynt. Sut, sut mae boost yn cychwyn yn, yn gweithio? Oh, shoot. Dwi'n meddwl tric yma di bod yn conservative efo boost chdi e. Cos mae lot o granili shit ynddo fo. Oh, aliens. Shit. No! Yes! Sut mae'r AI mor dda? Oh shit. Whoa, ymrys. Hey, Chum Bucket 2550. I'm glad you love Garfield. It's free at the moment. If you Google Ga the game, a website has it for free. Very good game for free. A hwn, Game of the Year. Be ddoth allan? Hwn, hwn di'r ail un, ie. So, mae yna Garfield Kart, a mae yna Garfield Kart Furious Racing. Oh my gosh, mae'r AI gymaint ar y blaen. Oh, no! Oh my god, ie, sy'n sticker, sticker y chwith yn y cychwyn. Ti'n bypassio crap i gyd. Shit. Oh, fuck off, hwnna ddim yn... Iawn. Ar y... Oh, ras drosodd. Lle mae car fi'n mynd? Lle mae car fi'n mynd? Lle mae car fi'n mynd? Ooh, bad races yna i hogia. Bad races. Race 4. Last race of the season, hogia. Don't leave anything on the table. They put everything on the table. No! No! That. Oh! Oh my god, beth i yma? Dwi'n lle gwyllt yma. No! Good close racing yma fa. Fair racing. O, Dudley cael nightmare yn earth y fanna. O. No! Ah! Oh, for fuck's sakes! Oh, sbangach chdi. Oh, it's a perfect driving. Oh, shit, shit, shit. No, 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 no! O, gymera hwnna, gymera hwnna. Oh, fucking aliens! Oh, si drostyn nhw! Oh, shit, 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 shit. No! Ah. Di allan fyd. Good racing. Good racing, Owen. Very good racing. Good recovery drive gyda Dudley fe mewn fourth. O dwytha. Dwi eisiau gwneud proper league o hwn. Gael eisiau dod Woo! Efo. Dim ond Crash Team Racer. Yna gymaint o IndyCar thing i ddeud. So be? El... el na, i, na i newid, na i newid racing discipline fi. Iawn. Leaving. Diolch yn fawr iawn i Dudzi a diolch yn fawr iawn um, i Owain am hynna. O'n i'n barod, de. Oh, Crazy Frog. Ww, allan i stream Crazy Frog yn noson. O'n i'n barod i shitio ar hwn. O'n i yn. Dwi yn 42,624th in the world ar hyn o bryd. So, so fel, lle, lle ydych chi'n y rankings? Am gêm am ddim, neu dwi'n meddwl mae am, am £1.20 ar Steam ar hyn o bryd, de. It's a very competent racer, de. Dim issues. Good, solid, clean, hard racing. A, ie, yeah, so, Honestly, well, ie. Yeah. Which is how, mae'n sy'n gweithio. O'n i'n disgwyl sort of thing jyst ddim yn gweithio. So, dwi'n meddwl o'n i'n cael mwy o bobl chwarae hwn. A just cael fucking laugh o... Anyway, dwi'n mynd i alw fo... y stream yn fanna. Ydy yn chwarae fy stream nos fory, um, Owen? Da ni, dwi'm yn cofio os oedd Morgan dweud da chi'n streamio nos fory neu ddim. O, oh, F1 Star Racers, dwi efo fo. Ydw i efo fo, che. Ydw i efo fo? Sy'n handi efo internet call fan de, ydy F1. Ydw i efo fo? Na, dw, dwi ddim efo fo. Faint ydi o? Faint ydi o? F1. Na, mae'n gael tynnu off, do. Ti'n methu prynu fo mwy na. Na Steam cael gwarad o lot o games, do. E efo'r... Um... Ffwc, iawn. Mae'n os a, mae'n wedi tynnu lot o hen F1 games do. So, ond F1 2020 i fyny sgynna chdi. O, yr un Clearasil. Ti'n cofio Clearasil Racer? Ie, allan ni... Ti'n gwneud fi... Um... Ie. Cyn i mi fynd, ti'n ti di atgoffi fi wan am Clearasil Racer. O, ideal, diolch yn fawr. Ie. PlayStation. Home. Clear. Clear a silver? Lle fi clear a sil? Na, fel la. Mae ma 'na rhywun wedi gwneud... Um, mae 'na rhywun wedi gwneud third party server i PlayStation Home hefyd. Yes, hwn dio! Hwn dio! Yeah, accept. Dwi'n fi bach yn llai. Na, Kate, dim hwn ydi o. Ah. Na, hwn di o, hwn di o. Hwn. Oes, mae ma 'na rhywun di... Ma 'na rhywun di ffindio, mae rhywun di um, reverse engineerio, ti'n gael o fe, ia? 720. Oh my god, mae 720 ddech yn cap. Clearasil Kart Racer. Hwn, ia? Dwi lyfio PlayStation Home. Absolutely lyfio fo. Tower Unite neu beth sy'n agos iddo. Mae boi ma'n ffilmio hyn yn downloadio hwn. Na, di fi ar pause. Don't judge me. Don't judge me. Cogs. Strap yourself in, lads. Going racing. So ddim sŵn, by the way. Oes, oh, oes. Yes! No! Yeah, it's me again, Go on, get the Clearasil. Yes! Oedd Anna. Ti'n gweld yr um, y Subway Cup outfit? Mae o'n... Um... Ennill. So be? Dwi'n i watcha hwn, ydyn dwi'n i call it a night ydyn. Hello, everyone, and welcome. We're here. It's finally Hot time, Noodle Outfits, yes! To say goodbye to an old friend, PlayStation Home. But it's so hard to say goodbye. Diwrnod olaf hwn. It really, yeah. It's Finally, we've come to the end of the road. It's PlayStation Home. It's been a Also, getting the second ship is like one of the most satisfying things in the history of video Yo, games. man, a friend of mine said that you can get 3 ships docked. You just gotta like know you gotta. There's a certain pattern you gotta follow, and you can totally do it. Is that the hot rumor back then? Yeah. Hawaii Five-O now. Just gotta mention Subway. Yeah. Yeah. 10 times during this broadcast. So about, right, yeah. Are you cutting side deals for sponsorships? Now that's eating fresh. This is a CBS company, man. We got all the good sponsorships going on. Yes, homesters, not homies. Homesters. Homesters. Not homes. Variety show. Oh my god, Home dogs. Yeah. What up, home fry? Home dog. Not home. Dwi'n rac ar hwnna. Skillets. PSTalents.com, yeah. Yeah. Oh my god. Fries. So What is machinima? Can you die? Well, That's deep. it is the last day for PlayStation Oh Home. no. Everyone's gonna die? Everyone's going to die. Jeez. Sit. Man. All seats are occupied. Fucking pukas. They're puka spreading all over the sofa, too. That's the worst part. Is this what Second Life is like? Yeah, but like way more porny. Yeah. Okay. Here, let's go to the action district. Yeah. It's a gathering place for the hardest of the hardcore. Oh man, are you ready for this? The action district has a gritty urban feel reminiscent of a first-person shooter level and provides you a travel point to action Reminiscent. and horror games. Because action and horror really go together. Like, it's one and the same. Thing that is, That gritty urban hit Time Pilot. I mean, yeah, I want to play Time Pilot. Aw. Oh man. Ah, Blacklight Retribution. Wow. Just a spinning, just hey, what's Oh no. What have you done? Oh boy. On PlayStation 4. Gonna do with it. Oh my god. That guy looks awesome. That guy does look pretty I don't awesome. know what that is, but man. Is that a shark flying around? Oh yeah, os chdi efo PlayStation Plus, Riding a shark. All right. chdi gallu reid Yeah. thing I should melyn. probably keep this thing open. Cofio hynna, chdi gallu reid thing Exclusive game melyn to see yno if fo. you're the hottest of the hot. It's square. Only $4.99 for a weekly pass. Six bucks in the door, man, to get on fast. Be careful though, he looks like he could beat some. Okay, we get the picture. Thanks, Magnus. Word player. Word player. Did that just say it was $5 a week to Yep. be a member of the cool club inside PlayStation Home? Yes, is it that, did. Is that what that Yep. said? Is that what that actually That's said? exactly what that $20 a said. month. Select that person. Okay. Did you fart because you just blew me away? I have a library card. All right, we're just gonna. Cartman 86 is busy doing something else. Cartman 86. God. Oh. I don't have VIP access. Man, I bet all the fucking really cool seedy shit is happening behind this fucking door. Maybe we can't be VIP. Doctor, yeah. Cofio Dr Sneak up Pepper. behind you. Oh, no, it's Dr. Pepper 10. It's the Diet Dr. Pepper for dudes. There's a bald eagle flying around this club. Dr Pepper vending This is a pretty cool club, as it turns out. Go here. Like, this is some Studio Come on. 54 type shit. Yeah, we had a bald eagle in the club, and there was a guy just like a Dr. Pepper machine, and we just fucking did so many rails, man. It was the best. Dolphy race. Dolphy. Dolphy. Sure, why not? Star Course is a 2-lap course around Hudson Gate that is filled with ups and downs. There are 14 rings in each lap, and speed alone is not enough to master this technical course. I don't. Is that a Dolphy? Those are Dolphys. Just ride the Dolphy with the bow. It's to the left. What are Dolphys? What is that from? They're dolphins. Dwi'n cofio Dolphy race, de. I don't think so. No, it's a fun thing to call a Oh, dolphin. that's a pretty The good hat. Dolphy. Okay, do we Yeah, want I to like vote that for guy. Mallet? Speed 8, stamina 9, agility 8, O, betio'r cool guy. Dolphins ti. 11, 10, 9. Bomberman Live, Battlefest Black y gefn. Puddin. Looking pretty saucy there. Dwi'n I'm gonna cofio vote hwn. for Black Puddin. I guess ridden by Go Magpies too. Wait, so you're Walk not. near a Dolphy to see its stats. Vote for who you think will win the race. I feel good about Virtual gambling. Black Puddin. Bomberman. That's Bomberman, the Dolphy. And then over here we have Guy from the new Mad Max movie. Neck Cutta 187. Ah, hwn yn lot o nostalgia nôl i fi. PlayStation Home. Is your Weird that vote it's shutting officially down. in for Black Pudding? I voted for Black Puddin'. I feel pretty strongly here. The winter poll is currently being held for the upcoming Star Course race and will end in 5 minutes. Fuck. Walk. Sodium near Hub. Be fucking a Sodium Hub? Dolphy. Oh, it's me. To see its stats. Then vote for who This dude. you Oh, yeah, no. Subway think Cup. will win the race. Efo Nathan Drake gyda fo. Man. Uncharted Oh my Subway Cup. That guy is wearing a Subway cup. It's the freshest taste alternative, you know. This is. around. Where have we been? I want to pull the flirt HUD back. Why up have if we I- not? Can I feel like we've really been missing out on a lot of Yeah. things here. For real. Distorted Nathan Drake face. Neu Mad Max i the Desert Split. The This blank, is- dead look on his face. This is the best part. Hey, what do you think of my cup? Come on, just hot dog. Hot dog. Cannot use the camera right now. Fuck you. You're in a queue for a Dolphy race. Can't use the that's a camera good right now. point. Really like Subway dance. He's grabbing for Doing those a sandwich sandwiches. dance. That's a really good. You fucking you gotta pull it down. You gotta pull Grabbing a down, number You at the gotta sandwich grab counter. the sandwich and, just, and then you have the drink in the other hand or something like that up here. Just that's you could that's how I eat lunch most days. Oh no. Oh, Here we Dolphy go. race. Oh man. Come on, Black Pudding. Come on, Black Pudding. Oh, Oh come shit. on, Black Pudding. Black Pudding. I can pick him. What can I say? I'm that fucking good. Guys, an arcade machine is coming up to talk to us. What is it? It's this arcade, Arcade machine. machine. That's a fucking trap every time. Is that arcade machine 2 or is that the Oh, man. original? Also, it's a little tiny little thing. Just What? arcade Oh my machine. gosh. It's a baby arcade machine. Wait, is that a joystick? Is that a fight stick on wheels? Yep. Guys, PlayStation Home. Ah! Oh boy. Everybody fucking play it cool, okay? Seriously, did you see that arcade machine stand up? So it's just me. I did see that. Trying to see what. We'll go hide out in the EA's The Godfather 2 zone. Surely no one will think to look for us there. I was trying to see. I was trying to find Godfather out what 2 Smoke Two Joints had to say there. The arcade machine's in the mod. Hey, be sure to check out our promotional video and concept art. It's like part of the selling point for the Godfather 2 zone. Oh god, there's a walking soccer ball now. Now we're in the cool guy area. No Dolphies, The money guy followed you. just. Yes, full screen this video screen. Darn, I was really hoping to see a Godfather 2 trailer. That's Dr. Pepper's back for you. The way it moves is the most frightening part. yeah. Somebody worked hard on that gate, that animation. Winning a dance off is a good way to earn Konami points. Yeah. That was Kojima's problem. Although He didn't have enough 60% Konami points, of and they each finally is fucking a- turned on him. They said, "Look, man, That's how they appoint their executives. yeah, You should have been dancing. Early concepts of Guybrush. What? Guybrush Threepwood from special edition. Here is Just HTTP like, fucking bit. Wait, what is this? Bit.ly slash just fucking. Guybrush Threepwood from special edition. Here is HTTP fucking bit. Wait, what is this? Bit.ly slash DWAV. DWAV uppercase VP. Yeah, you moved to access that, unfortunately. So I don't think. Look I at that don't giant frog. think- giant bombing shot first. Oh god. Is that a, It's a trash can. is that a table? No, it's a fucking trash Is that a can. cocktail I think. table? No, it's. Oh wait. It's a trash can. Dwi'n dysgu Running Man y Ska Dance Go around. ar PSO. The legs will pop up in a second. Bootleggers 29. Clearasil kart racing. Join the What? Oh my. When fighting acne faster is better, when racing carts faster is also better. Seems reasonable to me. True. Please score 50,000 points. Cool music too. Yeah. Everything about this is pretty much awesome. I guess when you have the limitation of, hey, cram a game into this fucked up chat space, maybe this is actually sort of impressive. You have to work really Oh, hard for God. that. Oh no! Oh no! Oh my God! That's a nightmare. Oh Jesus Christ! His beard is his hair. Oh no! That's horrific. Do you think your avatar was just standing there the entire time you were playing that game? Probably. They're just Waiting for you to get off for the you. course. He'll be Oh, and the done Grim soon. Reaper's here too. And Dr. Pepper machine. Jeez. Or sandwich guy. Is that a Slim Jim's? Yeah. Oh, Slim Sodium Jim Hub. Spice Rescue. Sodium Hub. Only you would know Ah, Slim Jim dwi'n brand from barely seeing half of it. Slim Jim Spices. Slim Jim Donor. Save It's your a race bros. to the clock to save your bros. Grab valuable Slim Jim power ups. Add to Fuck queue. the world. You can do tag moves. Whoa, yeah, there you go. Super move. I'm fucking Tekken. Shit. Keep him in. Yeah, that guy could fight. That worked. Seems good. Well, we're having a little party. We let everybody up in the DJ booth. Everyone's in VIP. This is our new VIP here. you're in the For the VIP, all remainder right. of PlayStation Home. Fuck paying anyone $5. This is the cool spot from here on out. So Is that a piece of wood? We got a potted plant too. see what's going on. Yes! Yeah! Wow. Yes! Fuck that. Fuck yeah! All right. We got to grind out the rest of these trophies. All right, who's with me? Now I you can be able can- to get them. You know, it's, Now you can't remove home from your list of games. oh fuck. Yeah, I got a platinum. This is that a, like a cup of yogurt with a fucking palm tree sticking out of it? Like a frozen yogurt, like a styrofoam container Sure. next to the ice cream. Next to. The... All right, We all collectively have no keyboard. we're gonna sign off. I have no keyboard. We'll see you for the shutdown of PlayStation Home 2. I have no keyboard, but I must type. X to fawn. Oh god, we missed the PlayStation Home, yeah. We missed the PlayStation Home. Ain't gonna lie. Ooh. Oh. Iawn. Champion. Good i fynd lawr memory lane yn fan'na. Di hwnna? Fuck dwi 'di dewis rwan? Ie. So, God, dwi'n methu PlayStation Home. Dwi am sbio... Hwna di o? Be 'di hwnna? Tesla... Be 'di hwnna? What? Be 'di Tesla.com. Dwi ddim yn agor yn byd i fi. Ignore files. Dwi'n ddim yn agor i fi... O, iawn, oce. Dechrau meddwl fi oedd hwnna Tesla, what? Um, iawn ta. Iawn, gadw ni fanna. Os di yn chwarae, criw yn chwarae ddim yn streamio fory, na i streamio beth. That's... O, oh, iawn, oce. Okay. IT stuff. Yndi, mae'n dweud, ignore config files we contain sensitive information. Ignore path that contain user generated. Hacking stuff. Yeah. Ond, Lle cael look fewn i PlayStation. Ti'n fe? Cyn i fi fynd. Cyn i fi fynd. De, cyn i ni fynd, de. Cyn i ni fynd. Oh man, we are in the Central Plaza. Wow. Thank you, Homesters. Look at this. Oh, this is wild. Thanks to the hardworking team at Destination Home, PlayStation Home is back in a very early closed beta, which I'm going to jump into right now to take a look at. And we'll also talk to one of the leading developers to get an idea of what's going on with the current progress, the challenges thus far, and more importantly, what's coming up in the future. So, to address it right away, Destination Home is an independent team dedicated to restoring the original online functionality of PlayStation Home, much like we've seen previously with other PS3 games and having their online functions come back online with private servers. But of course, something like PlayStation Home is a lot different. So, for those immediately curious on how this is possible, here's your brief answer. This will require custom firmware or homebrew enabler, considering Ah. Home did have various iterations and present day consoles might have Home removed. We need to allow our console to reinstall the Home package. With that Okay. Dwi'n mynd i custom firmware. arno fo. That's not happening. Iawn ta, dwi'n mynd. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n ti dal yma, dyd ti. Diolch yn fawr iawn am ymuno yn y rasio. Diolch yn fawr. Am ymuno yn y rasio. Ia, yeah, os ti yn chwarae'n streamio, I'm siŵr fyddai'n neud beth efo nhw. Fel arall, ia, yeah, wela i chi. Wela i chi. Fydda fi, fydda fi, fydda fi. Mi fydda i neu yn chwarae'n streamio fory. So, mae yna hynna. A dwi'n gael ddod dim Overwatch na COD fydd o, fydd o beth gwahanol. Dwi wedi cael Overwatch COD streaming allan yn system fi. Na, na, ella ddim, ella ddim. Ond fyddai'n chwarae beth gwahanol. Dwi eisiau chwarae first, dwi eisiau chwarae single player game eto. A stream. Anyway, dwi'n mynd. Ydy bytyma fi'n gweithio heddiw? Let's have a look. 1, 2, 3. But if they want Yes! to know the truth, it's true that I'm the natural playboy clown, and I am blowing every mind. 'Cause I'm one of a kind, and I'm Iawn, hwyl. Ta-ra. sense around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy.